Thaichuk mwkhwi chalaina bai khak tonglaio chwng korom korom. Ayang o ruwa tongnai ang hojakla kumui ayang o. Tor bai mani. Sijak bai ang tong. Kumui songni yang se phai chana bagwi chini yang khe kwrwi bwla kumui songni ro. Chalainani bagwi phailaikha ta. Thalik bwlai o khe thalik bwlai rwi chalainai chwng tini. Motom khe jai thalik rok khe tei hamkha mo ta. Bo bosa jai thalik. O me, der phuti ang jak. Tori ang rom tang. Tor suka abo ma phano. Ang suka abo. Dan tuk charla. Lo bai, yo bo. Thangmani. Haising khuk jangnai tong le. Moso kwrwi thapina khe sapri rwani. Moso gwnang, norok ulo sapri rwani. Mo je sakha khi kupri thiyan tini. Hai da? Ang kha se video khlai maya, ani mobile space kom bwla, datin pung thango, kote kote kisa kai kisa. Video to sago na. Ridi ridi bwlaio abo. Thalik bwlaio mwkhwi hinja. Abo bo. Ontang chabai rwbai kisa. Kwsai jak hinwi ja. Sajwk ta, plate o box ta bo. Thalik bahai pan phaiya belai bo na. Ridi. Mang lai di. Ano yak choliya mang. Omo hugos mwchangma bwle, o he montang o na dom dom khaye. Ano montang montang, khidin thangna. Tamo selengjakma hai khe sapi tong hobra ridi. Ma baji khairbai. Moso kirijak na bo khe thurasa. Hingke nwng hai khe chana. Bono suka. Ale, nini ang khodo tok phangjak le base. Ma yo guang suka no. Isi sa hai phule phule se sa. Ang kho mai chajak ya ta khe. Ang kho bising bising no phutubu. Ebani yak rwla kuphur khe. Bwswk ya khai khe ba. Sapi siding sa. Wa ma, ang no yak sulum jao noi. Hagri achar tangjak mobile tangwi tang tang. Test khaibai sidi. Ano balting rohola sini yak suguna. Bujang bo. O bo adang madang tong hal kati sa ko bekri hobe jeng. Ako yang khan to thumi dhakar noro samani. Nagari khosai tong hai ma. Abor kani nanglai. Ma. Yak rwbale doha khe yak simi rwla. Aba yak rw, yak rwla. Yak simi. Ang kita rohoro. Yak simi rwbai de. Eh, ani yak riya. Dima khne da. Budo budo yak rw. Rwde. Yak rwbai di pho. Ana masar di masar yang nunggu. Rwde bai rwde. Rwde. Sidra bai mani. To thoka. Kinaro somri di. Ang video le tisa narakha do, ang mobile recharge kwrwi, bo bosor jana vlog no phone semaya bo. Ang kha, o thaichuk mwkhwini bwtwi no kholai bai phuphuri chakha ba, thokjago thaichuk ni kholai bai. Ang kothok. O, tongo, phai kok sai tongma tongo. Tongma tongo ma. Ang le lai se paikha. March o se ani. Ani March o. O bai he camera bui rwla, iko ro kinaro, iyo ro. Kha. Bude. Ang khaksa jak. Tamni camera phurjama hai tong bai. O, kwkhwrang thasno bini. Agio bahai kwbangma si. Wa, naithokma nahai de. Naithok suka. Bono khum kwbangma. Omo bothua dalok maya da? Bothua dalok. He, bo thaisuk bwswk janda kwthai tong. Thaichuk tihemani bongoroni chanani hinwi thogo mar kheno twi kha. Sab sabo bwthaini sini bai kisa comment khai sabaidi. Waisa bwrwi bo norokno phunukgo, buphuru singkhamu pogwi thangkha haiphano, sab sab sini comment khai sado. Hwnkha hwnkhe omoni bumung hwnkhe sarisio norokno. Kel godom hwno. Haiphano mosdeng rok hwnkhe mar kheno thok sugo, pura mar kheno omo khe kisa ragwi se thangkha. Haiphano rakjak phano bisingo hwnkha hwnkhe bwchlwi kwkhwrang nungwi tongo do. Hwnkhe tabuk bono khugurana mosdeng khai chanani bagwi. Hinare ani sio budumani kwchai kosom wng tongkha eko. Tabuk khugurana teibo kwbangma khakmani twisongno kai phaikha kwbangma. Hwnkha hwnkhe ang bo kwbangma twi hai khe ta. Eko, oro camera o hwnkhe hwnkhe kisa hai khe se nukjagwi tongo, haiphano real o hwnkhe belai kwbangma eko bwsa bwsa wngjak. Bwsa bwsa, tei bwsa bwsa tongo ang omo hai khe oko twi rok khe khaisibai khe ta bwsa bwsa eko bo tei mar wngkukha torok nokno phunukmani. Eko bwsa bwsa thas wng tongya tabuk mar wngkha na. Obo hai mamang hwnkhe dati no phaijak wngthok mosdeng rok. Finally guys, eko khuk paibaikha, pura khukliya ang, eko tai aswk narwgwi tonwi rwkha, hwnkhe eko khukha ta hwnkhe tabuk obono mosdeng khaigena. Mosdeng dengwi paikha hwnkhe eko tabuk ang pisoro rwna bagwi thang tongo. Ang mosdeng dengmani chaina di hinwi tabuk twnwi nai tongo bongni ro. Nogo dengmani khe tei phunukjakliya. Wasini ko dengwi yakubai tiyar wngwi se tabuk pisongni ro rwna bagwi thang tongkha, moso kwthwi bai dengo ang kel godomno yokgwi pura morom sukha hwnkhe tabuk ri phaigena bongno. Ani rignai eko norokno waisa phuru swngwi phunukya da ang iyo bo tini rasu sinai rasuno swnai tongkha eko nai naidi. Nokno ang tabuk phunuknai bwthai. O khe to ulta se, tabuk yang twi phunukgana. Eko kaham khe nukya wngwi tongkha ta. Camera bo tamjak lolo rio ano omo. Eko nugwi mankha na, naithokjak baikha, comment khai sadi. Ang ulo norokno teisa kaham khe phunukgano rasu bai paiwi. Obo to gana se kinarni. Kwcharo hwnkha hwnkhe red colour da thepajakno, omo hai pink da thepajakno saimanya kho. Hwnkhe norok red colour da naithokjak, pink da naithokjak, duitani bisingo jeba kaisa naithokjak khe comment khai sadi. Ang abono thepanai norok je naithokjakmani abo. Hwnkhe tabuk tagwi bachadrop ang oro khwtwng rok najak. Sobam rakmani omo, hwnkhe nokno ulo rasu bai pai phunuk siwan tabuk rasu nai tongkha tai habasa odekta kheno rasu sinai. Hello guys, eko norok nukmankha na thaising norokno saya da ang rignai rasunai hinwi. Hwnkhe tabuk khe rasui paikha eko nai naidi ani rignai bwswk jora tei naithokha, naithokjak khe comment khai sabaidi. Kinarni sio bo kwcharni hinkhe taijakho, buphuru takjakno saimanya kho. Yang khe kisa keseng khe rwkha tei eko. Yang khe tolani, abo khe bwskango berjaknai.